Sari kaham jotono no, ang hwnkhe tini bazar ni mogodam pai tongmani, o mogodam no rugwi rwkha tabuk. Ko waisa phano chaya khu taklai bosoni, tini no puila mogodam chanai. Hinkhe sarik jora hinkhe ang tamjani manwi kisa chana muchungo, hinkhe ba aboni bagwi misti bo pai tongmani tongo, hinkhe o misti no mogodam rok twi chai tongo. Misti hinkhe ang tamjani thokjak tabuk, agi hinkhe aswk chai se maya, tabuk khe tamjani thokjak, chana muchungo hinwi pai twi phaimani, hinkhe mogodam tongmani mungkha ani, hinkhe yang dudh bo mungkha. Tabuk khe mogodam kutung kutung kariwi chanani nailai tongo chwng gulung bai kwnwi. Hinkhe gulung hinkhe aswk kaham khe warwi se maya, ta hwnba omo khe kisa kwrak jat bwla. Hinkhe o hukni abo hinkhe totai kisa noromo, omo hinkhe aswk norom thaya bwla, hinkhe kaham khe warwi manjakya. Hinkhe bono hinkhe ang yak bai kisa kisa swkagwi rwkha, bo chadi hinwi. Tophano se bo khe aswk kaham khe chai manjakya abono. Hinkhe ang khe to chakhe kutung kutung. Hinkhe tabuk hinkhe sarikni mamui songnani bagwi ready khai tongo. Tini hinkhe muya chasinai, muya bwtwi, muya bai potol no bwtwi khai chasinai. Ang bagwi muya helawi tongo tabuk. Ang hinkhe koyek din por por hinkhe no muya ma chao. Muya chaya hinkhe ang tong se maya, oino mwkhwtwng rokno hinkhe aswk thokjak thaya bra. Muya no bisi chajago ang hinkhe, hinkhe yang cha bo boksaijak ani, mamui songtwtwi cha nwnggano hinwi. Sarik rogo hinkhe kisa cha bo ma nwngo waisa wuisu. Aswk daily to nwngjakya ang, haino jora waisa wuisu nwngna muchungkha hinkhe nwngo ta hinkhe. Ano yang mai boksajak, mai hinkhe to mwnwi no tongkha. Hinkhe mai kari kha hinkhe ani mui no boksai risinai. Puila hinkhe som sini kisa rwui hon tiliui nagranai. Muya no hon tiliui nakha hinkhe, muya rok bo kwkha rok khopjak phano obo hinkhe ta kisa khaya wngo aswk. Hinkhe mai kari rwkha ani, hinkhe tabuk mui boksai rwgranai. Hinkhe tei ani cha bo mwnwi paikha, hinkhe cha bo lukhlaiwi nwnggranai. Hinkhe cha no hinkhe ang aswk kutung kutung bo nwng maya do. Kisa bui hai, bui khe to kari kha hinkhe no kutung kutung nwngwi man pho, ang hinkhe cha nwngkha hinkhe thanda khalai se ma nwngo. Bui hai aswk kutung kutung nwng maya, bwslai thupujago kutung khe nwngkha hinkhe. Hinkhe tabuk moso kaisa raui muiyo ri rwgranai. Abo khe bwtwi riya kho muiyo, ang moso rwui kholobwi songgranai bono hor nol nol khe, hinkhe tei potol bo helebwi tonsinai, hinkhe cha bo thanda aswk wngya kho hinkhe ba cha thanda rwi nwngsinai tei kisa tongwi, hinkhe asini ang potol helebwi ready khe tonsinai, hinkhe tei berma rok suwi jotono ready khlai tonnai. Hinkhe haitwi twino ang bo bising bising jora tei kwrwi hima hai, haikhe no cha bo nwng tikha, yang tubu khalai tikha samung. Hinkhe ang hinkhe berama no hinkhe sob somoi no saki no chao bisi muiyo. Mo hai khe rwkha hinkhe ani chwrai bo tong bwla, hinkhe teisa chanani subida wngo. Mo hai khe rwkha hinkhe, hinkhe amai khe mang rwi songjago ta, hinkhe bobo muya hinkhe thokjak sugo ani chwrai bo. Ang haino muya hinkhe bobo tei oino mui rokno khe aswk chaya, muya hinkhe le chanai, hinkhe obo hai khe narwkha hinkhe beramani busurok thangya tei kotorok bai o. Hinkhe tei mungsa hinkhe toktwi bazar khalai risinai, mui mungsa bai hinkhe to chai manjakya wngo, hinkhe ba chwrai rok bo aswk abo bebak simi bo chai maya, hinkhe amo bagwi toktwi bazar mungsa khalai rinai hinwi piyaja helabwi tongo, hinkhe toktwi bazar mungsa khalai khe dui pot nwng sinai tini hinkhe ta aswk bui hai daily mui kothok bo boro chai manani hai hinwi no. Waisa waisa bai kahai khe no din ma kati o ta, toktwi bazar rok bai no. Ang khe toktwi bazar serkha hinkhe piyajo no swkang serwi ma nagra o, piyajo no serwi naiya hinkhe toktwi bai ek logi rwkha hinkhe piyajo kaham khe muya hai kwtwi kwtwi wngo hinwi piyajo no mang swkang serwi najago, hinkhe piyajo kisa kheno munkha hinkhe se ulo toktwi rwjago ta, hinkhe toktwi rwui kaham khe gura gura kheno chao ang bisi omo hai kheno serwi asta asta bui khe to baksa kolok rok dolwi rok serwi nao. Ang hinkhe motwi gura kheno bisi serwi chajago ta, mo hai hinkhe kaham khe munma hai wngjago, hinkhe ani muya bo munwi no tongkha, hinkhe o jaga tabuk kisa risun togwi rwnani ta, hinkhe risun togwi kholobwi tei koyek minute songpinai bono, hinkhe risun rwmani kisa bahai torwi wngnai bwla kholobwi songya hinkhe, hinkhe er pore ani mui to munbai khe tabuk, tabuk khe mai chanani pala phaikha, hinkhe gulungno mai charwnani ang tabuk achukjak. Bono mai tugui charwma se, bo khe khosai chana pho hinwi khosai tongo saichung saichung. Toktwi hinkhe bazar hinkhe thokjago ani gulung bo hinkhe ba, hinkhe bono ang mai tungmang tungmang no bo khosai chasina pho hinwi saichung no khosai chao hinkhe ba, hinkhe ang bo mai chai paisino hinwi mai khurui nakha. Bo bai baksa no chai tongkha ta ang bo. Ang khe muya thokjaknai ba tei oino mui se nangya, muya mankha hinkhe. Tai kaisa muya chakha hinkhe ang bosok ma chana nangjago. Bosok ma chaya hinkhe tamjani muya chai aram nangjakya wngjago. Hinkhe aboni bagwi ang muya songkha hinkhe ang no bisi bosok le chao. Toktwi naharwi chakha gulung khe anaroni. Gulung khe TV naitwi se mai chama ba saka mang naisik tongkha abono bo. Hinkhe ang khe to mai chabaikha, hinkhe tini ni video aswk no wngsinai.